Finally, tak se chini Tiprasa content creators eba celebrities rokni mokol kiyogo, phiya tak phano koyekjona tongkho je koyekjona celebrities eba content creator rok borok tak phano thujak sichana jora wngya kho, bongni mokol kiyokna jora wngya kho, buphuru jani borok bo bachano eba sichano. Puilano sai rwna muchung je o channel keboni paijakya tai je kubui kokno chwng sanai, kaham khainai chwng kahamno sanai, hamya khainai chwng hamyano sanai. Tak tei kaisa kok chini Tiprasa kwbangma content creators eba celebrities rok tak mokol khulugwi eba bong mokol kiyogwi borok bukhuk sanjana bagwi chubachu san tongo eba bono chubai tongo. Phiya tak phano koyekjon chini Tiprasa content creators eba celebrities tongkho, borok tak phano thumani bachai kho eba borokni sichanani jora wngya kho ta. Norok o vote gana phuru khe BJP ni bagwi advertisement eba ads khai bwla, tak khe tangwi chini Tiprasa nang tong phuru, chubachu nang tong phuru, tak nok tang video khaiya wngna sala. Main kok khe omo se je borok abole lakh lakh rang mano he diba, oro le no sabo rang rwna ba he da. Hwnkhe je jaga rang mano a jaga simi samung khainai, je jaga rang maya a jaga bahai khe samung khainai he diba, bongni loss wngo he da. Borok hai borok kotor, borok hai celebrities rokni omtwi faltu borok, omtwi kwrwi borokni kunu mane omtwi no twi kok sanani bongni jora kwrwi hai ta bong mote khe. Hwnkhe tabuk norok comment o sajidi a celebrities rok sabo wngkha na eba content creator rok sabo wng tongkha. Phai hwnkhe tini dui number topic thana swkang jodi norok ani video nai chajak tongkho ba ani video no like khaidi tei ani channel no subscribe khairidi tei video no share khaina ta pokdi. Phai hwnkhe tini dui number video topic phai chwng thalai sinai. Hwnkhe tabuk kwbangma borok thani question eba confuse wng tongkha je o chwla a jaga tamo khaina bagwi thang hwnwi, hinkhe o jaga swijak tongo, bui khe thwina kiri se tabuk ta thwitun hwnwi mwtaino duniya o, o borok khe thwina muchungjagwi se aro bachai tongwi o, hinkhe norok bo buji mankha je bo a jaga thwina hwnwi se tongwi o, hinkhe tabuk main reason eba karon wngkha bo tamni bagwi thwina thang, tangwi thwina thang a jaga o. Na bwrwi maya wngwi de thwina thang, na tei alka mungsa swk problem wngwi de thwina thang, aborok kebo saimaya, bono saimansinai. Jodi bwrwini bagwi thwina thangkhe ba onek kaham khobor, tamni hwnkhe bwrwini bagwi thwina thangkha obo onek proud eba onek khushini kok he diba. Hwnkhe baksa khe uansuk tongkha na obo bo jaga o wngkha, obo wngkha Telemurani Chakma Ghato. Hinkhe norok comment o sasi je o chwla a jaga tamoni bagwi thangkha, tamo khaina thangkha, phai hinkhe tini tin number topic phai chwng thalai sinai. Hwnkhe tabuk norok je screen o video nuk tongmani obo tak social media o mar kheno viral wng tongo, obo bo jagani tak phano chwng confirm rwi se maya kho, mane aswk detail maya kho ta oboni. Hwnkhe tobo norok video nai nailaigidi. Gas lama jabi de. Watwi jora phaikha hwnkhe borokni tongnani chanani jaga kwrwi wng thango hai se. Mar khe borok mane mar kheno bejalo kwlai thango twma gwnang twma kwrwi, specially kwrwirok mane kwrwirok teibo bejalo kwlai hai se watwi rok phaikha hwnkhe ta. Mane chwng hai borok chini Tiprasa rok teibo bejalo kwlai kugo hai se je mwkhwtwng phal chanai, je samung khai, je hajra khai chanai rok omo hai rok ta. Je bolongo muya phai chanai rok phaidi hwnkhe tinini last topic phai chwng thalai sinai. নমস্কার, আমি পশ্চিমবঙ্গ থেকে এসেছি ত্রিপুরা রাজ্যে। আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের একটি মেয়ে, ফুলের মতো ফুটফুটে একটা কন্যা সন্তান, ইনি হচ্ছে এই মেয়েটার মা। এনার সন্তানের একটা ইঞ্জেকশনের প্রয়োজন, যার মূল্য হচ্ছে 18 কোটি টাকা। এনাদের ত্রিপুরা রাজ্যে অত জনসংখ্যা নেই যে এই টাকাটাকে খুব শীঘ্র জোগাড় করা যায়। তাই আমাদের পশ্চিমবঙ্গ থেকে যারা ভিডিওটা দেখছো এবং ত্রিপুরা থেকে যারা যারা ভিডিওটা দেখছো, সকলের কাছে একটা অনুরোধ করব, যারা টাকা পয়সা দিয়ে সাহায্য করতে পারবেন অতি অবশ্যই করবেন, আর যারা টাকা পয়সা দিয়ে সাহায্য করতে পারবেন না, তারা কিন্তু এই ভিডিওটাকে অনেক অনেক শেয়ার করবেন, সেই মানুষগুলোর কাছে পৌঁছে দেবেন যারা টাকা পয়সা দিয়ে মানুষকে সাহায্য করতে ভালোবাসে, মানুষের প্রাণ বাঁচাতে আগিয়ে আসে। আজকে এই যে এইখানটায়, এই যে মানুষগুলো রয়েছে, আমি আপনাদের সাথে কথা বলিয়ে দিচ্ছি তাদের সকলের। আপনি প্রথমে একটু কথা বলেন। ইনি হচ্ছে এই ফুলের মতো শিশুটার মা। আপনি একটু কথা বলুন সবার সাথে। নমস্কার, আমি মনুশ্রীর মা। ওর একটা বিরল রোগ ধরা পড়েছে, SMA type 1, যার জন্য 18 কোটি টাকা আমাদের প্রয়োজন একটা ইঞ্জেকশনের জন্যই। ওর বয়স এখন 22 মাস পূর্ণ হয়ে 23 মাস চলছে, আর ইঞ্জেকশনটা 2 বছরের মধ্যে দিতে লাগে। ও নিজে থেকে একদম নড়াচড়া করতে পারে না, কাঁধ পর্যন্ত ফিরতে পারে না, ঘাড় ঘোরাতে পারে না। আমি সকলের কাছে এতটুকুই আবেদন রাখবো, আমার রিকোয়েস্ট যে প্লিজ আপনারা আমার পাশে দাঁড়ান। আমি এমন অসহায় একজন মা যে তার সন্তানকে প্রত্যেক দিন কষ্ট পেতে দেখছি, কিছু করার নেই আমার হাতে। কান্নাকাটি করবেন না, আর কত কান্না করবেন? কাঁদতে কাঁদতে চোখগুলো কি হয়ে গেছে। প্রত্যেকটা দিন এভাবে কান্নাকাটি করবেন না, সবাই সাহায্য করবে, প্রত্যেকটা মানুষ পাশে দাঁড়াবে। উনি কে হয়? হ্যাঁ, আপনি বলেন। আমরাও মনুশ্রীর পরিবারেরই কেউ, তো আমাদের একটাই রিকোয়েস্ট থাকছে প্রত্যেকের কাছে, যাতে আমাদের মনুশ্রীকে সুস্থ করে আমরা ওর মায়ের কোলে ফিরিয়ে দিতে পারি। প্রত্যেকের কাছে এটাই আবেদন। আপনাদের ছোট্ট ছোট্ট একটা ক্ষুদ্র প্রচেষ্টায় যদি আমরা ওকে সুস্থ করে তুলতে পারি, হয়তো ওই দিনটাই আমাদের কাছে একটা অন্যরকম দিন হবে। তো এটাই চাইছি বারবার, যাতে আপনারাও আমাদের পাশে দাঁড়ান। ভিডিওটা যারাই দেখছেন, প্রচুর প্রচুর পরিমাণে শেয়ার করে দেন ভিডিওটা, প্রত্যেকটা মানুষের কাছে পৌঁছে দেন, যাতে প্রত্যেকটা মানুষ এই পরিবারটার পাশে দাঁড়াতে পারে, এই বাচ্চা মেয়েটাকে যেন একটা ইঞ্জেকশন এনারা কিনে দিতে পারে। ভালো থাকবেন সবাই, সবাইকে অনেক অনেক ভালোবাসা। West Bengal ni se Tripura o chubana phai se hwnkhe norok uansuk nai sidi je uansuk rokni thansa eba power bwswk mar. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa rok bo jotono thansa no bukhuk sanjak no chubai tonglai, phiya chini Tiprasa rokni bising koyekjona content creator eba celebrities rok ta jotono samaya koyekjona content creator eba celebrities rok ta phano chubaya eba obono tei video swlamya ta. Borok jani thwi tongkha borokni bachanani eba sichanani ta phano jora wngya kho. Bong bagwi ta phano se phungmaya kho omai ta, hinkhe bono tai to sailab kwrwi. Bongni life bongni icha, borok chuba khe bo chuba kha, chubaya khe chubaya hai diba. Hinkhe tini bagwi video aswkno, je nai tongrok hambai. Puilano sairana bosong je norok tini video naikha naikha full nai thani hinkhe norok kaham khe bujiglak tai tini video ang amswk kok saglak. Video naijaknai mangsa aboni bagwi video no full paisa jora nai thangdi.